Azul fell-awen, sslam ɛlikum. Les députés des autres partis, d Izzayriyen i nella nekni neɣ mačči d Izzayriyen? D Izzayriyen akken ma nella. Deg lbarlaman lǧazayri, mačči deg Lyaman i nella, mačči deg Dimecq, mačči deg Lɛiraq, aql-aɣ deg Lezzayer. Nekni nessutur ad yettwaqader wegdud apalestini. Laxaṭer d agdud d imdanen. Laxaṭer d atmaten-nneɣ inselmen. Ih, d inselmen, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Iwacu deg mi nebda awal kenwi ad teqqarem Lǧazair, l'umma lɛarabiya, l'umma lɛarabiya, l'umma lɛarabiya? Nekkini ur kkiɣ ara deg l'umma-nni lɛarabiya. Nekkini d mmi-s n Lezzayer, nekk d mmi-s n Timmuzɣa, ur kkiɣ ara. Iwacu yal tikkelt, ayɣer? Sfehmet-iyi-d d acu i tebɣam ad aɣ-txedmem. Tebɣam ad nagad? Tebɣam ad ngaǧ? Ur nettgaǧǧaw ara. Ad nagad, nekni ur nettruẓu ur nkennu. D acu i tebɣam? Nekk ur lliɣ d aɛrab, ur ttiliɣ d aɛrab. Ilaq ad yi-tqadrem. D imelyunen n Yizzayriyen. Iwacu akkagi? Iwacu akka? Iwacu akka a ddin uqabac, ayɣer? Tessufuɣem-d ddɣel deg wulawen n Yizzayriyen. Iwakken ad d-yeffeɣ lqanun, iwakken tamaziɣt ad tuɣal ad tt-ɣren Yizzayriyen akk deg wakal n tmurt n Lezzayer. Ayɣer? Ayɣer? Init-iyi-d a ddin uqabac, init-iyi-d. Ayɣer nekk qqareɣ taɛrabt, wiyaḍ nniḍen ur qqaren ara tamaziɣt? Ayɣer? Ayɣer? Meḥsub tcawrem-iyi ma ad tt-nɣer neɣ xaṭi? Tḥettmem-tt-id fell-aneɣ. Ass-agi, ilaq ad iddukel wegdud deg Izzayriyen. Ilaq ad neddukel d tagmat. Mi tagmat, mačči nekkini d gma-k ay tesseqdaceḍ, keččini mačči d gma-k, gma-k deg Lyaman, nekkini gma dagi. Ayɣer? Nettqadar Lyaman, nettqadar wigad-inna, nettqadar akk les peuples du monde. Mais nous sommes un peuple libre, un peuple algérien, un peuple amazigh. Nous sommes fiers d'appartenir à ce grand peuple. Aggadet Rebbi. Abrid-agi d-tewwim akka, vous mettez en danger l'Algérie et les générations à venir. Tamaziɣt mačči d luɣat lǧenna. Tamaziɣt d lluɣa ara yerren Lezzayer d lǧenna. Timmuzɣa d idles ara yerren Lezzayer d lǧenna. Atah.